Zaangc Diex Ziouv Yesu aac, yie mbuo daaih taux Ziouv meih nyei nza'hmien. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic meih daic cuotv seix, daic njoux yie mbuo, njoux yie mbuo baamh mienh nyei seix zaangc. Ih muonz yie mbuo daaih naaiv bun yie mbuo hnamv taux Ziouv meih daic weic yie mbuo nyei baamh mienh nyei zuiz, njoux yie mbuo baamh mienh. Yie mbuo tov Ziouv meih zingx Ziouv Tin-Hungh, guiex Singx Lingh, bày tỏ bun yie mbuo hiuv taux Ziouv zuqc siouc kouv nyei jauv, bun yie mbuo nyei seix zaangc, bun yie mbuo yietc doic mienh ziangh jienv yiem Ziouv, guiex Ziouv Yesu daic weic yie mbuo baamh mienh nyei zuiz. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv meih. Naaiv norm ziouc yie mbuo tov Ziouv meih bun meih ndongc zaamc taux yie mbuo dauh dauh gorx-youz mienh muoz-doic. Haaix dauh dongh ih muonz nzuqc naaiv norm leiz siouc kouv naaiv, naaiv norm ziangh hoc, zuqc ninh mbuo yiem bất cứ haaix norm dorngx, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo gui nyungc-nyungc bun Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo gaamv hnyouv dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh ca đoàn, tov mbuo lomh yietc zungv mienh muoz-doic lomh nzoih zueiz yienx norm ziangh hoc, mbuo lomh nzoih zuqc tâm mangc taux muangx Ziouv nyei waac, Tin-Hungh nyei waac oc. Ih hnoi naaiv hoc dauh sou gorngv taux siouc kouv. Yie oix gorngv mbuox mienh muoz-doic, laaix se Ziouv Yesu, ninh se giải pháp bun mbuo yiem Tin-Hungh daaih bun mbuo baamh mienh oc. Trước tiên mbuo lomh nzoih mangc Ging-Sou aqv. Yiem Hipv^lu Sou 12 zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux, naaiv se yietc joux Ging-Sou rất là kungx muangx oc, mbuo doqc camv nzunc nyei oc, mbuo lomh nzoih mangc oc. Mv đoạn Ging-Sou yie tov phép doqc, tov phép doqc oc. Hnangv naaic meih mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weic jienv, vei jienv mbuo, mbuo ziouc oix zuqc guangc jienv yietc zungv tongx jauv nyei ga'naaiv yaac guangc oc lauh nyei yiem nyei mbuo zuiz, yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux hungx jienv mingh taux dingx laaih nyei dorngx. Tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx yaac oix zuqc bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv, maiv longc jienv. Naaiv mbuo hiuv, yiem fih ndaangc, yiem luv yiem Do Thái naaic se, wuov nor ziangh hoc naaic luv sienx Ziouv naaic naaiv nor, luv rất là guai orqc, luv rất là hiuv Ziouv. Thời gian jiex nor, luv buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc thử thách, luv buangh zuqc camv nor siouc kouv nor, zoux bun ninh mbuo naaiv nor, zoux bun luv kouv orqc, khiến bun luv camv laanh luv mbuo mv sienx orqc. Ziouv nyei waac yiem naaiv khích lệ ninh mbuo, luv oix zuqc zam mangc faaux Ziouv Yesu, hnamv taux Ziouv Yesu siouc kouv orqc, bun ninh mbuo nyei hnyouv duqv njien-youh orqc. Đối với mbuo naaiv nor, ziouc hnangv naaic. Ih zanc mbuo ngam ziangh jienv yietc thời kỳ rất là đặc biệt orqc. Yiem yietc norm ziangh hoc naaiv nor, thực sự là tác động rất là camv taux mbuo nyei seix zaangc. Nhưng yie oix gorngv mbuox mienh muoz-doic hnangv naaiv, là mbuo mv nên ba'laqc an haaix nyungc mbuo nyei tâm trí bieqc nan đề orqc. Rõ ràng ih zanc naaiv tin tức thời sự fai camv trang mạng xã hội naaic, deix thông tin naaic ninh ngập tràn camv nyungc liên quan taux butv baengc butv dịch orqc, butv wuon nyungc-nyungc haaix dauh mienh daic naaiv wuov cuotv. Se gorngv mbuo kungx zuqc tâm bieqc deix, mbuo nyei m'zing kungx mangc buatc la'deix jauv naaic, mbuo gux zuqc tâm muangx deix naaic, thậm chí là mbuo suy ngẫm deix jauv naaic, laaix se bun mbuo hoang mang mbuo hnyouv nzauh orqc. Đôi khi bun mbuo hnyouv nzauh, mbuo nyei hnyouv mv zien. Hnangv naaic mbuo zuqc tập trung bieqc camv nor giải pháp cao hơn là mbuo nyei nan đề. Có thể gorngv hnangv naaic, là chính Ziouv Yesu, ninh là se giải pháp toàn hảo yiem Ziouv Tin-Hungh nyungc-nyungc mbuo baamh mienh orqc. Dù nor nan đề naaic mbuo buangh zuqc kouv ndongc haaix fai cuotv, và nyungc-nyungc deix nan đề naaic, từ yiem sáng thế taux Ziouv Tin-Hungh nzuonx liuz Ziouv nyei waac vẫn yie laaic. Ih zanc yie oix gorngv mbuox meih mbuo, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo oix zuqc mangc faaux Ziouv Yesu. Mbuo tập mangc faaux Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu. Weic zuqc Ziouv Yesu mv zeiz kungx yietc norm nduqc norm giải pháp hnangv. Chính Ziouv Yesu laaix se ninh se yietc dauh thân vị ziangh jienv orqc. Ninh chính là nguồn sự sống bun mbuo baamh mienh orqc. Ninh za'gengh yietc dauh henv nhất, ninh se zoux gorn mbuo nyei hnamv. Se gorngv mbuo ceng ninh faaux hlang nor, mv zeiz gorngv mbuo ceng mbuo nyei nan ndeic faaux orqc. Weic Ziouv gorngv, Ziouv ziouc yiem jienv Tin-Hungh sienx Ziouv nyei mienh orqc. Ziouv ziouc taux wuov norm dorngx liuz mbuo ceng Ziouv orqc. Liuz mbuo zuqc domh faaux Ziouv Tin-Hungh, liuz mbuo ceng Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv taux yiem ei ninh nyei năng quyền yie laaic orqc. Ninh ban henv, qaqv henv bun mbuo. Zingh hnangv naaic, Baulo sic gorngv, naaiv se yietc dauh mienh duqv nếm trải camv nyungc kouv naanc yiem naaiv baamh gen, zuqc nzauh buangh zuqc camv nyungc thử thách yiem baamh gen. Ninh se zaangc laaix ninh nếm trải camv nyungc phước hạnh. Nhưng yietc lá thư cuối cùng ninh fiev nyungc, ninh gorngv nyungc-nyungc ninh guangc nzengc orqc. Weic haaix diuc? Ninh zorqv nyungc-nyungc cuotv ga'nyiec an ga'hlen, ninh tập trung faaux Ziouv Yesu, ninh tiux ei gan Ziouv Yesu heuc ninh zoux haaix nyungc. Và ninh khuyên mbuo dauh dauh ziouc hnangv naaic. Baulo yaac gorngv, mangc nyungc-nyungc hnamv nyei jauv laaix, laaix se sueih orqc. Ninh mangc faaux Ziouv Yesu, ninh hiuv duqv Ziouv, hiuv duqv ninh tương giao caux Ziouv, guix laaic ninh se hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv henv ndongc haaix bun ninh nyei seix zaangc tiếp tục duqv hingh jiex. Nyei bản thân ziouc hnangv naaic. Khi yie ngam sienx Ziouv nor, yie hiuv yie maaih camv nyungc oix zuqc gorngv yienc orqc. Yie hiuv yie maaih Ziouv liuz, đặc biệt yie duqv maaih Singx Lingh buangv nyei hnyouv nor, yie hnamv yie ngix yie gorngv yie maaih quyền năng, yie kungx zuqc domh bieqc nyei seix zaangc gorngv yienc hnangv. Maaih hnoi Ziouv gorngv mbuox yie haaix nyungc, se gorngv meih tập trung bieqc faaux zingh Ziouv Yesu, yie sẽ thay đổi nyungc-nyungc meih nyei nan đề. Và từ naaic yie hoqc duqv oix zuqc mangc faaux Ziouv Yesu, tập trung faaux Ziouv Yesu orqc. Ninh se yietc dauh zoux nguồn năng daaih nyei. Weic yie gần Ziouv, se gorngv yie bangc jienv Ziouv Yesu, se gorngv yie luôn luôn yiem jienv Ziouv Yesu nyei gu'nyuoz hnyouv, laaix diuh jauv ziouc thay đổi. Ninh nyei ziangh maengc ziouc thay đổi nyei seix zaangc. Khi bắt đầu yie ngam zoux Ziouv nyei gong nor, yie buangh zuqc camv nyungc kouv naanc. Yie buangh zuqc camv nyungc kouv, đặc biệt yie ngam daaih Việt Nam nor, yie cảm thấy là yie naaiv nor, yie ziouc zuqc buangh zuqc camv nyungc kouv naanc. Cảm thấy nyei seix zaangc laaix jomc kouv. Wuov norm ziangh hoc doix maaih norm haaix nyungc gorngv yiem nyei hnyouv, se gorngv yie mingh gan Ziouv, yie mingh zoux Ziouv nyei gong, laaix tiux Ziouv Tin-Hungh nyei guai nor, yie ziouc kouv nhất orqc. Zingh wuov norm ziangh hoc Ziouv njaaux yie jiex yietc norm hội nhóm orqc, laaix se nhận hiuv Ziouv nyungc-nyungc hoàn cảnh orqc. Từ naaic, laaix se yietc norm bí quyết bun yie, yie zoux Ziouv nyei gong hingh jiex daaih taux ih zanc orqc. Nên hnangv naaic haiz mienh muoz-doic, yiem thời gian jiex nor mbuo kiêng nyanc tov Ziouv nor, bun mbuo nyei nan đề ngam cuotv yiem naaiv seix zaangc nor. Nor ih zanc hnoi bắt đầu mv muoz naaiv se zoux siouc kouv orqc, Ziouv Yesu panh nangh. Naaiv se mv muoz bun mbuo zuqc domh faaux Ziouv Yesu. Laaix se yietc norm sự khởi đầu bun mbuo hiuv taux Ziouv Yesu, laaix se yietc norm nguồn henv orqc, yietc norm giải pháp từ Ziouv Tin-Hungh daaih bun mbuo dauh dauh nyungc-nyungc mbuo maaih nan đề nyei jauv orqc. Nor ih muonz nor, khi mbuo zoux kỷ niệm Ziouv Yesu siouc kouv nor, fai Ziouv zuqc kouv naanc nor, có thể gorngv mbuo mangc a'jang wuov diuh clip orqc. Mv deix ih hnoi mbuo suy ngẫm mbuo hnamv mangc camv bộ phim Ziouv Yesu zuqc siouc kouv orqc. Nor mbuo hiuv mbuo buatc nor khủng khiếp orqc, mbuo baamh mienh nyei zuiz naaic. Đồng thời naaic mbuo hiuv Tin-Hungh nyei hnamv naaic rất là hang orqc. Ziouv Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh orqc. Đúng là hnoi-hnoi mbuo gan Ziouv jienv mingh, yie cảm buatc zuiz nyei jauv là rất là hô. Ih zanc ninh mbuo ga'nziex nor virus orqc, corona orqc, ninh mbuo ga'nziex nor virus. Yie se gorngv zuiz mienh gauh hơn, gauh ga'nziex nor virus orqc. Ninh dorh hậu quả daaih bun mbuo baamh mienh kinh hoàng, mv zeiz kungx hnangv nor virus. Ninh nzuoqc saac taux mbuo nyei mv doic, mv baac ninh daic yietc liuz daic orqc. Nên đúng là Ziouv Tin-Hungh laaix se tạo hóa nyungc-nyungc, laaix se ninh cai trị yiem norm lungh ndiev maanc muotc. Ninh se yietc dauh baengh fim nyei Tin-Hungh. Ninh cing-nzengc, ninh mv chấp nhận duqv zuiz mienh, mbuo baamh mienh orqc. Ninh mv chấp nhận bun mbuo, ninh nyei tạo vật naaic, khi mà Ziouv gorngv mv maaih đấng tạo hóa orqc, khi tự nhiên ninh mbuo maaih hnangv naaic, weic zuqc tiến hóa hnangv naaic orqc. Rồi Ziouv Tin-Hungh laaix se yietc dauh tạo hóa orqc, ninh mv chấp nhận duqv mbuo baamh mienh ceng-hlo ninh nyei tạo vật naaic, laaix se mbuo baamh mienh. Mbuo nyei ziangh jienv laaix se gengh cực faix orqc. Cho nên Ging-Sou gorngv mbuo baamh mienh laaix se maaih qiex maaih ziangh maengc. Mbuo kungx buang jienv mbuo mv taux qiex ziex hnoi, ziex phút, ziex giây hnangv. mbuo ziouc daic orqc. Cho nên ih zanc mbuo ngam duqv buangh zuqc yiem naaiv seix zaangc mbuo buatc mbuo baamh mienh aac, đôi khi mbuo buatc naaiv nor, mbuo hiuv yiem khoa học naaic cực kỳ naaic qaqv henv yiem zoux nyanc hopv nyei yiem nor seix zaangc cực kỳ naaic faix. Thậm chí là yietc norm virus rất faix dorh mbuo corc gamh nziex orqc. Rồi Ziouv Tin-Hungh aqv, laaix se yietc dauh cai trị ziangh nor lungh ndiev naaiv. Ninh ziouc mv chấp nhận duqv haaix nyungc dongh mbuo mv muangx nyei waac, mv muangx Ziouv nyei waac. Khi mbuo baamh mienh phớt lờ Ziouv nyei lingc, mv mangc mv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei lingc orqc, mbuo ziangh yietc doic waaic sic orqc. Nor mbuo hiuv nor, naaiv se yietc dauh fin-mienh, laaix se mbuo se yietc dauh tạo vật maaih Ziouv nyei quyền năng. Khi mbuo dorngc zuiz nor, mbuo zuqc baac orqc, yietc gaeqv ei Ziouv Tin-Hungh orqc. Nên hnangv naaic, khi mbuo baamh mienh dorngc zuiz aqv, mbuo ziouc trả giá ei mbuo nyei zuiz orqc. Mbuo ziouc, và nor giá hlo nhất là se hnoi zuqc daic orqc, kiểu camv nyungc nzuoqc saac. Naaiv daic naaiv mv zeiz gorngv daic yiem nor orv sin hnangv, ninh daic yiem mbuo nyei lingh wuonh wuov, daic yietc liuz yietc liuz yiem orqc. Dù mbuo baamh mienh, dù mbuo baamh mienh, dù là haaix dauh, haaix dauh cá nhân maaih quyền lực butv zoih ndongc haaix, giỏi ndongc haaix, mbuo vẫn zuqc jaauv deix zuiz nyei zeqv orqc. Yiem Cựu Ước, mbuo hiuv wuov deix ninh mbuo nyei dorn orqc, thầy tế lễ thượng phẩm Aaron naaic hnangv nor, ninh ziouc se yietc dauh thầy thượng phẩm tế lễ. Khi ninh mbuo dâng diuh faaux Ziouv Tin-Hungh, zuiz, douz yaac buov ziec ninh mbuo. Ziouv gorngv, haaix dauh muangx Ziouv nyei waac, nên zuiz-mienh mv ninh duqv Ziouv Tin-Hungh orqc, chắc chắn zuqc baac orqc. Mbuo hiuv, tầm khoảng 250 hnyangx quan trưởng kêu Kôrê naaic, ninh ziouc dorngc zuiz caux Ziouv Tin-Hungh, douz yaac buov nzengc ninh mbuo orqc. Rồi khi cả dauh thầy tế lễ thượng phẩm naaiv hnangv nor, thời Cựu Ước naaic, bieqc norm Tin-Hungh nyei dorngx naaic, norm dorngx nơi chí thánh naaic, ninh mbuo dorh nziaamv dorh mingh ziqc zuiz bun dân orqc. Deix thầy tế lễ naaic dorngc zuiz nor chắc chắn ziouc zuqc daic ngay wuov norm ziangh hoc. Ih zanc khi gorngv taux norm siouc kouv, chính Ziouv Tin-Hungh nyei da'yietv dauh Dorn, khi ninh cuotv seix benx baamh mienh, ninh ndaam mbuo baamh mienh nyei zuiz, thì Ziouv Tin-Hungh hnangv nor, ninh ziouc baac chính da'yietv dauh ninh nyei Dorn khi daic weic mbuo baamh mienh nyei zuiz. Hnangv naaic, mbuo baamh mienh nyei zuiz naaic ziouc zuqc baac. Rất tiếc nor mbuo đều dorngc zuiz orqc. Yiem Rôma Sou 6 zaang 23 yiemc ninh gorngv, nyungc-nyungc zuiz nyei jauv laaix se zuqc daic orqc. Se gorngv mbuo daaux nzuonx mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv nor, laaix Aa^ndam caux Aa^waa nor, naaiv nor, khi ninh mbuo dorngc zuiz caux Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo buatc, ninh mbuo tiux haaix nyungc orqc, ninh mbuo mv buatc maaih Ziouv yiem ninh mbuo, ninh mbuo haiz ninh mbuo waaic, ninh mbuo gamh nziex, ninh mbuo bingx Ziouv Tin-Hungh. Da'nqaang nor, chính Ziouv ziouc daaih wuov deix sinh tế lễ orqc, zorqv wuov deix tế lễ laaix zorqv deix la'houc, zorqv ninh nyei ndopv buang jienv Aa^ndam Aa^waa nyei sin nor, mv bun Aa^ndam geh Aa^waa nyaiv. Aa^ndam geh Aa^waa hiuv gorngv ninh mbuo nyei zuiz naaic, laaix se maaih dauh haaix nyungc daaih daic weic ninh mbuo nyei zuiz orqc, cingx daaih buang duqv, cingx daaih jaauv duqv ninh mbuo nyei zuiz. Nên hnangv naaic, Aa^mben laaix se Aa^ndam nyei dorn geh Aa^waa nyei dorn orqc, có thể gorngv muangx duqv nor gouv nor ziouc heuc duqv nor chân lý naaic, ninh ziouc zorqv ba'gi yungh nzeng bun Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv guie naaic Aa^mben duqv Tin-Hungh horpc hnyouv orqc. Apc^laa^ham naaic hnangv nor, ninh ziouc zorqv yietc nor tế lễ nzeng bun Tin-Hungh orqc. Guie I^sakc nyei zeiv-fun orqc, duqv njoux, duqv Tin-Hungh njoux orqc. Guie wuov nor gouv, wuov nor Ziouv Yesu wuov muonz zuqc siouc kouv nor, ih hnoi mbuo duqv muangx taux orqc. Laaix se yietc nor sinh tế naaiv nor, maaih nziaamv có thể njoux mbuo baamh mienh, zuoqc mbuo baamh mienh yiem do thái wuov nor ziangh hoc. Yiem Cựu Ước ninh yaac, mbuo yaac hiuv, yiem đền thờ, liuz nzeng wuov deix tế lễ faaux, wuov deix mạng sống naaic, kêu maaih nziaamv nyei ba'gi yungh naaic faaux, nhờ laaix có thể duqv guangc zuiz orqc. Yiem Hipv^lu Sou 9 zaang 22 yiemc, mbuo yiem naaiv ninh gorngv, se gorngv mv maaih nziaamv nyei, mv maaih guangc zuiz orqc. Nyungc-nyungc mbuo ngam gorngv a'jang deix naaic, deix laaix chỉ là yietc norm mborngz bun mbuo hiuv gorngv taux yietc diuh jauv singx deix zuoqc zuiz, jiex dauh ba'gi yungh yiem Tin-Hungh daaih laaix se zingx Ziouv Yesu. Doix Ging-Sou gorngv ninh se yietc dauh Tin-Hungh nyei ba'gi yungh, yietc dauh ziouc ndaam mbuo baamh mienh nyei zuiz. Weic haaix diuc hnangv naaic? Weic zuqc wuov deix ba'gi yungh ninh nyei nziaamv naaic mv haih zuoqc duqv mbuo baamh mienh nyei zuiz. Có thể mbuo gorngv, mbuo mangc naaiv yiem Hipv^lu Sou da'10 zaang oc, yiem da'5 wuov yiemc mingh taux da'7 wuov yiemc ninh gorngv naaiv. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac yiem Ziouv Yesu ninh gorngv từ đảng oc, khi ninh njiec naaiv lungh ndiev oc. Yiem naaiv ninh fiev hnangv naaiv gorngv, hnangv naaic, Ziouv Tin-Hungh, khi ninh gorngv caux lungh ndiev, Tin-Hungh mv oix hy sinh haaix nyungc oc. Nhưng Ziouv Tin-Hungh ninh sắm sửa yietc norm orv sin, kiểu chấp nhận daaih njoux mbuo baamh mienh nyei zuiz. Yie baengh gorngv, Ziouv Tin-Hungh aac, ih zanc yie daaih taux yiem naaiv Ging-Sou fiev maaih gorngv taux yie, yie daaih se ei Ziouv Tin-Hungh nyei eix oc. Nên yiem naaiv gorngv nyungc-nyungc từ wuov norm sinh tế naaic, từ wuov norm daic Ziouv Tin-Hungh zorqv buang jienv Aa^ndam geh Aa^waa, nyungc-nyungc deix sinh tế naaic, ninh mv zeiz zoux duqv, guangc duqv mbuo baamh mienh nyei zuiz, nzaaux nzengc mbuo baamh mienh nyei zuiz, ninh mv thay thế duqv oc. Nên ninh kungx gorngv laaix se yietc norm hình bóng, gorngv yietc norm sinh tế zien, laaix se Ziouv Yesu, laaix se Tin-Hungh nyei Dorn, benx baamh mienh, daic weic mbuo baamh mienh nyei zuiz. Maaih joux Ging-Sou gorngv, mbuo dauh dauh hiuv nor, laaix se yiem Yo^han Sou oc, da'3 zaang oc. Yo^han Sou da'3 zaang, da'6 wuov yiemc. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo lungh ndiev mienh, ninh ceix ninh nyei nduqc Dorn, heix haaix dauh mbuo muangx dauh nyei Ziouv Yesu, mv zuqc daic mv baac aengx duqv yietc liuz nyei maengc oc. Mv joux Ging-Sou gorngv mbuox mbuo hnangv nor, laaix se Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo baamh mienh. Hnangv naaic, Ziouv Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh ei Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh oix mbuo naaiv nor, ninh oix mbuo muangx waac oc. Ziouv bày tỏ bun Mose naaiv nor. Mặc dù khi mbuo hnamv taux Mose, mbuo hnamv taux nyungc, mbuo hnamv taux cing-nzengc oc, muangx Tin-Hungh nyei waac, gamh nziex Ziouv oc. Khi Ziouv bày tỏ bun Mose, ninh bày tỏ naaiv nor, ninh se Tin-Hungh, laaix se ninh hnamv oc, ninh mv nangc nouz oc, ninh maaih maanc, ninh yaac guangc mbuo baamh mienh nyei zuiz. Cingx ninh yaac bày tỏ bun Ndaawitv, laaix se yietc dauh hungh, đại diện bun dân Do Thái. Khi ninh mangc taux, ninh mangc faaux lungh, ninh buatc kỳ vĩ cực kỳ oc, waanc deix nyungc-nyungc laaix tạo dựng weic nduqc jieqv, nduqc norm buoz-ndoqv Tin-Hungh zeix cuotv daaih. Hnangv naaic, ninh se yietc dauh hnamv mbuo baamh mienh. Ninh mangc mbuo baamh mienh, ninh daaih hnamv mbuo weic zuqc ninh hnamv mbuo baamh mienh. Yie sienx gorngv, ngay cả guiex norm butv baengc butv wuon naaiv, Tin-Hungh ziouc oix ngaengv gaengh mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh oix mbuo baamh mienh daaux nzuonx Tin-Hungh, zuqc domh taux Ziouv Tin-Hungh, ziouc hnangv yietc dauh hungh guai yiem Do Thái gorngv, oix zuqc jangx taux mbuo nyei zeix lungh zeix ndau, dongh wuov hnoi mbuo buangh zuqc kouv naanc. Trước khi naaiv nor, khi ninh mbuo kieng mbuo nyei jiex daic zouv yiem wuov ndau foc oc, trước khi mbuo daic nzuonx buangh Ziouv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Nor laengz zingh Ziouv, camv nyungc mbuo laanh mienh maaih camv mienh daaux nzuonx caux Ziouv ih zanc. Nor rất tiếc mbuo baamh mienh hnangv nor, rất hay la'kuqv siepv oc. Yie jangx yiem mv maengx Hoa Kỳ nor, khi maaih norm cơn bão rất là hô cuotv oc, nor tất cả yiem nhà thờ naaic, ninh mbuo daaih buangv liuz oc, tầm khoảng nửa hnyangx, geu hnyangx nor, ninh mbuo ziouc bắt đầu vơi dần, ninh mbuo la'kuqv dần oc. Tov Ziouv korv-lienh mbuo baamh mienh, bun mbuo mv la'kuqv Ziouv, mv la'kuqv mbuo nyei Tin-Hungh zeix mbuo cuotv daaih. Nên weic zuqc Ziouv hnamv mbuo baamh mienh, ninh ceix ninh Ziouv Yesu laaix se yietc norm của lễ, giải pháp daaih zuoqc mbuo, njoux mbuo baamh mienh nyei zuiz oc, guiex cuotv khỏi nyungc-nyungc zuiz, guiex dongh mbuo zoux zuiz nyei jauv oc. Yiem Lôma Sou da'5 zaang da'6 wuov yiemc mingh taux da'8 wuov yiemc, ninh ziouc maaih norm chân lý yiem naaiv rất là, yiem naaiv fiev naaiv. Zien hnangv naaic, khi mbuo mv henv nor, Ziouv Tin-Hungh ziouc borng mbuo. daic weic mbuo baamh mienh nyei zuiz. Cingx daaih maaih mienh ziouc zuqc daic, daic weic mbuo mienh longx. Tin-Hungh hnamv mbuo, đối với mbuo, khi mbuo laaix se yietc dauh zuiz-mienh, laaix Ziouv Yesu weic mbuo zuqc daic orqc. Nên yiem naaiv gorngv taux yietc norm bằng chứng Ziouv Tin-Hungh orqc, laaix se Ziouv Yesu, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo baamh mienh nyei zuiz. Ninh daic weic wuov deix mienh, zuiz-mienh, doix mbuo naaiv orqc, waaic nyei mienh, mv henv doix mbuo naaiv orqc. Guih naaic, ninh njoux mbuo cuotv khỏi nyungc, mbuo dorngc zuiz nyei dorngx orqc, guie cuotv nyungc-nyungc dongh mbuo zoux zuiz nyei jauv, nyungc-nyungc hậu quả mbuo baamh mienh zoux nyei zuiz, koi baengc butv baengc cuotv, dongh nyungc-nyungc nzuoqc saic yiem mbuo ong-taaix ngaeqv daaih. Se gorngv mbuo tiếp nhận, mbuo muangx norm chân lý, mbuo tiếp nhận Ziouv Yesu, mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, sienx Ziouv Tin-Hungh Yesu nyei nziaamv yiem Tin-Hungh daaih nor, mbuo ziouc duqv njoux. Thậm chí mbuo aengx duqv baengh orn, duqv Tin-Hungh nyei njoux dunh yunh yiem Ziouv Tin-Hungh orqc. Maaih joux Ging-Sou tiếp theo mbuo mangc orqc. Yiem Fi^lipv Sou orqc, da'nyeic zaang orqc, da'betv wuov yiemc, guie vượt khả năng mbuo hiuv, mbuo baamh mienh hiuv nyei orqc. Yiem nên Baulo ninh gorngv hnangv naaiv, Ziouv Tin-Hungh vốn ninh maaih, ninh mv mangc ninh caux Ziouv Tin-Hungh zingh ninh, hnamv zingh ninh ganh, zorqv ninh benx mbuo baamh mienh. Ninh hinc cuotv doix mienh, ninh haqc ninh njiec aiv, zorqv zuqc ding daic yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, ninh nyungc-nyungc ninh maaih, yietc doic yietc liuz yiem orqc. Nhưng ninh leih go tin-dorngh njiec daaih benx baamh mienh, haqc ninh njiec aiv, doix mbuo baamh mienh, hạn chế đủ nyungc-nyungc. Mv zeiz kungx doix hnangv mbuo mienh hnangv, thậm chí ninh doix yietc dauh mienh. Cho nên Ziouv gorngv Ziouv mv zeiz daaih weic baamh mienh ceng ninh, weic zuqc ninh se ninh daaih phục vụ mbuo orqc. Ninh nzaaux ninh nyei sai-gorx, ninh tengx, ninh muangx Ziouv Tin-Hungh, thậm chí ninh muangx taux daic, thậm chí ninh daic zuqc yiem ziepc nzaangc jaax. Nên nor daic yiem ziepc nzaangc jaax laaix se yietc norm daic nhục nhã nhất yiem naaiv baamh gen orqc. Yiem ga'ngaaic ziepc nzaangc jaax laaix, Ziouv Yesu nyiex jienv mbuo baamh mienh nyei zuiz, hlo nhất có thể mbuo liệt kê faaux mbuo baamh mienh ih zanc orqc. Ninh ziouc nyiex jienv mbuo baamh mienh nyei zuiz, nyungc-nyungc hậu quả yiem naaiv lungh ndiev. Ninh daic weic ninh nyei orv, ninh leih go Ziouv Tin-Hungh, ninh daic yietc liuz, laaix se ninh njiec ga'ndiev deic nyuoqc. Liuz Ziouv nyei nziaamv, Ziouv Yesu nyei nziaamv, weic haaix diuc yie gorngv taux Yesu nyei nziaamv? Weic Ging-Sou gorngv, ziangh maengc fai haaix nyungc orqc, oix zuqc có thể gorngv Ziouv Yesu nyei nziaamv fai ninh nyei maengc naaic ninh doh cuotv, laaix zaqc nzaa bun mbuo baamh mienh nyei zuiz, njoux mbuo orqc, zuoqc mbuo nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh orqc. Ih hnoi deix nziaamv naaic có thể xóa, có thể xóa liuz mbuo nyei baamh mienh nyei zuiz. Hnangv naaic, ninh zoux nzengc mbuo nyei zuiz, có thể mbuo nitv, mbuo mingh duqv taux Ziouv Tin-Hungh, nitv fatv Tin-Hungh, laaix se yietc norm nziaamv, yietc norm giao ước, siang-ngaengc waac longx nhất, gauh longx cựu ước orqc, bun mbuo baamh mienh. Norm nziaamv se dorh daaih zorc longx mbuo baamh mienh nyei tâm linh tâm hồn caux mbuo nyei seix zaangc, mbuo nyei orv sin. Mv deix nziaamv bảo vệ goux jienv mbuo khỏi nyungc-nyungc kouv naanc yiem naaiv baamh gen. Nhờ norm nziaamv mbuo duqv hingh jiex dongh ga'jouv waaic nyei sic laaix se Saadaan orqc. Nên hỡi mienh muoz-doic, Ziouv zoux nyungc-nyungc weic mbuo baamh mienh yiem Ziouv Yesu nyei aqv. Zingh Ziouv samx sanx nyungc-nyungc bun mbuo. Zingh Ziouv thực hiện mv diuh jauv. Nên Ziouv Yesu cuối cùng ninh gorngv yiem ziepc nzaangc jaax nyungc-nyungc duqv dunh yunh, nyungc-nyungc đã duqv hoàn thành orqc. Nhưng mbuo nor, mbuo zuqc tiếp nhận mv diuh jauv weic mbuo nyei sienx fim. Ging-Sou cingx gorngv, weic Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo baamh mienh cingx ceix ninh nyei nduqc Dorn, heix haaix dauh mbuo muangx Tin-Hungh, sienx Ziouv Yesu, ngay cả yiem cựu ước naaiv nor, ninh mbuo ziouc duqv njoux, duqv xưng công bình weic ninh mbuo nyei sienx fim orqc. Nên A^ben ziouc liệt kê bieqc yietc dauh mienh naaiv nor. Khi ninh mangc faaux Tin-Hungh ninh mangc buatc nziaamv, ninh mangc buatc yietc norm hình ảnh laaix se ba'gi yungh, Tin-Hungh nyei ba'gi yungh. Aa^ndam Ewaa naaic, ninh ziouc doix naaiv nor, zuqc zorqv ba'gi yungh wuov deix ga'naaiv laaix se yietc norm của lễ. Tin-Hungh oix zuoqc mbuo baamh nyei zuiz. Apc^laa^ham ziouc mangc buatc norm sing deix thay thế bun ninh gu'nguaaz laaix hnangv nor, Ziouv Tin-Hungh samx oc bun ninh mangc buatc Ziouv Yesu. Ninh se gorngv, Apc^laa^ham, ninh gengh a'hneiv weic diuh jauv yiem Cựu Ước naaic, deix của lễ naaic, dâng yiem gu'nyuoz đền thờ naaic. Deix laaix nyungc-nyungc laaix kungx gorngv taux Ziouv Yesu oc. Haaix deix mienh nhận hiuv duqv norm chân lý, sienx bieqc norm chân lý, sienx bieqc wuov dauh mienh se daaih taux trở thành yietc norm của lễ hoàn hảo yiem Ziouv Tin-Hungh, njoux mbuo baamh mienh nyei zuiz nor, wuov dauh mienh ziouc duqv guangc zuiz yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien oc. Zingh hnangv naaic, Ziouv Yesu aqv, hnangv jiex nor gouv yie dongh gorngv, laaix se maaih buo laanh mingh gemh oc. Maaih ndunh douz rất hô, rất là zieqc hnyangx oc. Maaih dauh mienh ndingc biaux, nhưng douz tiux gauh siepv yaac zieqc ninh daic. Maaih dauh nor nyorng faaux ndiangx rất là hô, douz buov gaax liemh diuh ndiangx, cuối cùng ninh ziouc daic. Nhưng da'faam wuov dauh zorqv norm mbau nziem daaih buov ndau ga'hlen wuov deix miev oc. Deix miev zieqc liuz, laaix ninh yiem jienv laaic nor, liuz ki douz daaih taux laaic, douz ziouc mv zieqc ninh. Zingh Ziouv Yesu laaix se hnangv douz oc. Và nếu mbuo maaih sienx fim, mbuo tiux bieqc norm douz, deix douz buov zieqc nyei oc, liuz wuov dauh mienh ziouc duqv njoux. Hnangv naaic Ziouv Yesu khẳng định, haaix dauh sienx yie ziouc duqv hingh jiex daic nyei jauv, cuotv taux nangh nyei jauv. Haaix dauh sienx yie mv zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic ih hnoi yie gorngv mbuox mienh muoz-doic, laaix se mbuo mienh muoz-doic, laaix se meih mbuo dongh haaix dauh mv gaengh tiếp nhận diuh jauv, meih mbuo oix zuqc tiux bieqc dunh ndunh douz oc. Yiem Ziouv Yesu Tin-Hungh daaih gorngv nyungc-nyungc mbuo baamh mienh nyei zuiz. Se gorngv meih sienx, meih ziouc cuotv khỏi zuqc dingc zuiz, meih ziouc duqv ziangh yietc liuz yiem. Đối với mbuo nor, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo tiếp nhận Ziouv Yesu weic mbuo nyei sienx fim. Nhưng mbuo oix zuqc tiếp tục naaiv nor, ziangh yiem nor sienx fim hnoi-hnoi yiem naaiv seix zaangc, bun Tin-Hungh nyei njoux naaic trọn vẹn dunh yunh bày tỏ bun mbuo oc. Zanc-zanc bun mbuo hnangv khi mbuo nyei zuiz, Ziouv nyiex jienv mbuo nyei zuiz yiem ninh nyei sin daic yiem ziepc nzaangc jaax. Tin-Hungh guangc nyungc-nyungc zuiz mbuo baamh mienh nyei zuiz. Yiem Tin-Hungh nyei m'zing nor, meih ziouc duqv cing-nzengc yiem, meih duqv tuyên mv maaih zuiz oc, trở thành yietc laanh mienh siang. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc yiem Ziouv nyei m'zing. Nhưng rõ ràng naaiv nor, mbuo vẫn ziangh yiem mbuo nyei orv sin zuiz nyei jauv. Mbuo vẫn yiem hnangv nor lungh ndiev, yiem zuiz nyei dorngx. Hnangv naaic, mbuo zuqc mborqv jaax geu zuiz nyei jauv hnoi-hnoi. Mbuo mborqv jienv laaix se sienx fim oc, mbuo nyei sienx fim. Se gorngv mbuo hiuv, mbuo se yietc dauh siang-daauh wotc duqv Tin-Hungh mangc mbuo cing-nzengc. Se gorngv mbuo souv dingc yiem sienx fim nor, weic mbuo nyei sienx fim laaix ziouc giải phóng Tin-Hungh nyei quyền năng bun mbuo, thay đổi mbuo nyei sienx fim oc, bun mbuo có thể nzaaux mbuo nyei cảm xúc, koi zuiz nyei jauv dongh ninh nitv taux mbuo, ziouc doix wuom nitv bieqc mbuo oc. Bun mbuo có thể hingh jiex dongh zuiz nyei jauv, bun mbuo có thể ziangh cing-nzengc, ziangh doix Tin-Hungh nyei Dorn cing-nzengc yiem norm seix zaangc nor. Liên quan taux butv baengc ziouc hnangv naaic. Ging-Sou gorngv, weic zuqc Tin-Hungh nyei en mbuo ziouc duqv zorc longx, có nghĩa là zorc longx laaix. Ziouv Tin-Hungh laaix ninh zoux mv diuh jauv yiem ziepc nzaangc jaax nyei aqv. Nhưng rõ ràng yiem norm lungh ndiev, maaih zuiz, maaih butv baengc nyei sic, aengx maaih zuiz nyei jauv, mbuo baamh mienh nyei zuiz, nên zoux bun yietc norm camv norm nguyên nhân khiến zuiz nyei jauv butv baengc ninh vẫn tấn công mbuo baamh mienh. Rõ ràng mbuo phải bảo vệ mbuo, weic zuqc mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc, mbuo zuqc bảo vệ. Đồng thời hnangv nor, mbuo zuqc souv wuonv yiem sienx fim laaix se mbuo duqv zorc longx. Mbuo oix zuqc hingh jiex dongh mv zanc zien sienx fim naaiv, liuz mbuo ziouc duqv ziangh yiem henv, yiem zorc longx yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Nên nyei bản thân chẳng hạn, yie ba'ziex hnyangx yie ziangh yiem duqv zorc longx weic zuqc Ziouv Yesu oc. Tiếp theo mbuo mangc gaax, wuov norm khía cạnh tự do mbuo duqv cuotv khỏi Saadaan nyei buoz-ndiev ni, mbuo duqv giải cứu oc. Ziouv Tin-Hungh Ninh giải phóng mbuo oc, khỏi Saadaan nyei buoz-ndiev. Ziouv bun mbuo gauh hlang Saadaan oc. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh an mbuo baamh mienh yiem hlang jiex oc. Nên thực sự naaiv nor, mbuo gauh hlang gauh hlo Saadaan oc. Saadaan oc nanv mbuo nyei zaux. Ziouv gorngv ninh ban bun mbuo nyungc-nyungc maaih quyền năng, mbuo maaih, mbuo nyiemc Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox, mbuo zunc duqv nyungc-nyungc mienv oc. Nhưng rõ ràng mbuo hiuv laaix Saadaan laaix ninh oix lorz diuh gaeqv wuov diuh gaeqv daaih hoic mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Khi mbuo nyei zien zanc laaix mv zeiz mbuo, weic zuqc mbuo nyei orv laaix zingh zien naaiv nor, mbuo ganh oix zuqc hingh mv zanc zien lingh wuonh naaiv oc. Hồi yie mbuo ngaam sienx Ziouv nor, yie jomc mv hiuv, mv heuc nor chân lý oc. Yie mv heuc Ziouv nyei ân điển, yie mv hiuv Ziouv Yesu daaih nor, yie mbuo longc yie mbuo nyei qaqv mborqv geux Saadaan. Maaih norm hnoi maaih dauh yiem gapv nyei phòng nor, ninh gorngv mbuox yie nyungc, Nhượng aac, meih doix mienv aamx meih oc. Gunv taux yie mbuo tov Ziouv doqc Ging-Sou nor, meih, bun meih rất là kouv oc. Wuov norm ziouc yie zoux đúng thủ tục, yie tov Ziouv bun meih, giải phóng meih. Và khi vừa tov Ziouv yie gorngv, Hô, yie haiz hengh nyei oc. Ngay lập tức maaih nyungc hniev bắt đầu ziouc nitv taux yie. Wuov norm ziouc yie nyei camv dauh tov Ziouv diuh jauv oc. Nor yie jangx maaih deix nyei gorx-youz nor, wuov norm ziouc yie mbuo rất là hnyouv jorm oc, ngaam sienx Ziouv naaic maaih Singx Lingh buangv yie mbuo tov Ziouv naaic za'gengh henv. Yietc nzunc naaic yie mbuo tov Ziouv ziex norm ziangh hoc, yie mbuo tov Ziouv, yie mbuo tov Ziouv mbui liuz yiem norm phòng naaic, norm ziouc yie mbuo doqc naaic. Yietc nzunc yie mbuo tov Ziouv naaic, yie mbuo haiz, yie mbuo henv faaux, yie mbuo haiz dorh nyanc duqv ziangh norm thành phố nor, yie mbuo nzuonx nor, maaih deix gorx-youz nzuonx nor, dongh yie mbuo maaih tinh thần dorh hnangv gorngv maaih ndatv ndaaix nor, mv hiuv naaiv nor duqv ziex hnoi yie mbuo aengx gapv nyormh oc. Maaih deix mienh muoz-doic naaic bắt đầu doix le letv mingh mv duqv oc, zaux mbai oc. Doix gorngv Saadaan aac, ninh mborqv bun mbuo mbai liuz oc, kouv oc. Và yie mbuo hnamv wuov norm ziangh hoc naaiv, yie mbuo thuộc linh oc, buatc nor thế giới thuộc linh hnangv naaic, yie mbuo bắt đầu tov Ziouv ziouc buatc hingh jiex, nhưng ziex hnoi lại bắt đầu tiếp tục mv laaix. Nhưng khi yie hiuv duqv Ziouv Yesu ninh hingh jiex bun yie nyei, và yie kungx sou jienv hingh jiex weic nyei sienx fim, yie longc norm thẩm quyền naaic. Và mienh muoz-doic, yie mv zuqc Saadaan ninh atv nyei seix zaangc oc. Yie mv gamh nziex Saadaan, hitv nor Saadaan faaux ga'nziex yie. Yie sienx, mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc hiuv dongh haaix nyungc Ziouv zoux bun mbuo yiem ziepc nzaangc jaax nor, se gorngv mbuo sou yiem sienx fim mv diuh jauv, yie se gorngv Saadaan naaic ninh ziouc biaux go meih mbuo. Khi mbuo zoux ninh, ninh ziouc tiux biaux khỏi mbuo, ninh gamh nziex oc. Mv zeiz gorngv hnoi-hnoi, ôi, Saadaan mborqv yie, Saadaan hành hạ yie, zunc yie, naaiv wuov oc. Mienh muoz-doic, yie gorngv diuh jauv mv weic mv zeiz lý thuyết, zingx nyei đời sống naaic yie duqv nsemh zaaic mv deix jauv ih hnoi ih zanc. Haaix dauh nyei seix zaangc mv buangh deix jauv, cuộc chiến thuộc linh naaic haaix dauh mv buangh, đặc biệt naaic nyei sự kêu gọi laaix hnangv. Yie sienx gorngv maaih camv nor thế lực hmuangx yiem oix hoic yie, nhưng yie mv zeiz ziangh yiem kouv. Yie luôn luôn fai yie ziangh jienv Saadaan zunc jienv yie oc, yie ziangh hingh jiex weic sienx fim Ziouv zoux bun yie. Yie sou wuonv yiem Ziouv nyei sienx fim. Nên ih hnoi aqv, khi yie gorngv taux Ziouv Yesu nyei gong, guiex ninh siouc kouv nyei jauv, yie oix gorngv yietc norm khía cạnh hnangv naaiv bun meih mbuo. Weic zuqc nor thời kỳ, yiem nor thời kỳ dịch bệnh hoành hành naaiv, mbuo cần zuqc Ziouv nyei qaqv goux mbuo. Yie oix gorngv mbuox mienh muoz-doic hnangv naaiv. Ziouv zuoqc mbuo weic ninh nyei nziaamv oc. Longc ninh nyei nziaamv zuoqc mbuo. Mbuo se thuộc faaux Ziouv Tin-Hungh aqv. Thậm chí Ziouv gorngv laaix nyungc, Ziouv an mbuo yiem wuov norm dorngx hlang, yiem các tầng trời oc, laaix se yietc norm dorngx tín nhiệm oc, thiêng liêng. Rõ ràng mbuo nyei orv sin naaic mbuo vẫn ziangh yiem norm seix zaangc, thậm chí maaih Saadaan yiem naaiv. Nên maaih, cingx maaih dịch bệnh, buov wuonh, maaih camv nor dịch hnangv naaic. Mbuo oix zuqc tiếp tục ziangh yiem mbuo nyei sienx fim duqv Ziouv beu jienv mbuo. Yietc hnoi mbuo duqv ziangh jienv yiem mbuo nyei sienx fim, mbuo tov Ziouv yiem mbuo nyei sienx fim, maaih sienx fim, mbuo tiếp nhận Ziouv goux jienv mbuo hnangv naaic. Yietc nyorm mbuo tov Ziouv, haaix hnoi mbuo ceng Ziouv laaix se tov Ziouv njoux mbuo khỏi orqv nyei sic. Mbuo tov Ziouv naaiv zien yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo longc mbuo nyei sienx fim, mbuo tiếp nhận haaix nyungc Ziouv zoux yiem ziepc nzaangc jaax zoux bun mbuo. Mbuo mv zeiz tov Ziouv ei mbuo nyei thói quen oc. Nên hnangv naaic, hỡi mbuo mienh muoz-doic, mbuo maaih Ziouv nyei qaqv goux siou nyei yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv nor, guiex khỏi liemh butv wuonh nyei jauv oc. Trước khi mbuo taux, mbuo ziouc tov Ziouv diuh jauv doix Ziouv nyei nziaamv naaic, doix ba'gi yungh nzatv jienv gaengh nor, yiem wuov deix gia đình Do Thái naaic, nhờ deix nziaamv naaic nor, kẻ hủy diệt mv guiex duqv oc, wuov deix mv bieqc duqv biauv. Yie se gorngv mbuo tov Ziouv, se gorngv mbuo công bố, se gorngv mbuo tiếp nhận Ziouv Yesu nyei nziaamv, se gorngv mbuo tov Ziouv Yesu beu mbuo, beu jienv nziaamv beu jienv mbuo, yie se gorngv mbuo ziouc duqv Tin-Hungh goux jienv mbuo. Nên hnangv naaic, mv norm ziangh hoc mbuo lomh nzoih mingh daaih caux Ziouv. Trước tiên yie oix dành mv norm thời gian tov Ziouv bun meih mbuo mienh muoz-doic, dongh wuov haaix dauh mv gaengh duqv tiếp nhận Ziouv Yesu siouc kouv, Ziouv Yesu weic mbuo nor, cingx meih se zaangc duqv benx Tin-Hungh nyei dorn, bun meih duqv hưởng Tin-Hungh, Ziouv Yesu zoux bun meih yiem ziepc nzaangc jaax. Wuov norm ziouc mbuo maaih thời gian mbuo tov Ziouv bun mbuo dauh dauh sienx Ziouv nyei mienh. Wuov norm ziouc liuz mbuo nyanc singx hnaangx oc. Chết Chúa tôi.